Obećanje e Allaheskoro talo hak, čačipe. A so obećingja o Allahi? وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض. O Allahi dela tumen obećanje. Okola so verujnena, prvo šart. وعملوا الصالحات. Em kerena šukar delija, isi te oven naslednike phuvjakeri. Haljova kariga, phrala musliman. Prvo dersi so trebela te haljove. Sa okova manuša, irati so sijam sine svedoki, ki akaja Šutka em poširoko, po Facebookja pere haramencar, Nova godina čestitinena, te anel lenge bereketi, te anel lenge srekja, selami lenge akatar, len isi len kalo berš, len nane len nevo berš. Na deka me vakerav se, me sijum niko em ništo te vakerav. Ačhal odoleske so Allahi ko Kurani phengja. Obećanje o Allahi dingja. So ka nasledinen i phuv, ka vazdel len ki phuv, koj verujnena, em kerena šukar delija. Se ko jekh manuš, so žalosno, manuša dikha len ki džuma, manuša dikha len ko Ramazani rovena, ko dovaje, o ista adala ko nesvest taro alkohol pele. Murša, džuvlja. Odobor kova rova amen ki situacija nane amen. Duri e čhija vazda len ko mas em pošmina ko evrija te lepina. Ki aver situacija rovea tut, ki teri situacija nane tut. Vallahi. Pučhlja o pejgamber sam jekh taro divesa, pučhlja Abdullah ibn Mesud. Džanea li soj o hako e Allaheskoro prema tumende sar manuša? Taro terbijeti ka kerel, o Allah em o pejgamberi džanel. O hako e Allaheskoro prema manuša i talo te obožajnen le. Em širki te na keren leske. Akava i talo toro hako. A džanea li o hako e Allaheskoro so i prema lende? Ako ko akava i kerena pe? Togaš ka kerel o pejgamberi alejhi selam, nikogaš azapi te na anel lenge upral lengoro šero. Nikogaš azapi te na anel upral lengoro šero. Akava i talo šarti ačhal o bahtalibe. Akava i talo kova so dikh akava o suraka. Cidingja o dini pestar. Prastasalo pe avla 100 deve. No asarea li tu džas protivno taro dini, prvo buti so trebela te haljove, to šero našalea, manušea. O suraka uspingja sasto vesto te iranel pe ko poro kher. Koga? Koga prifatinel o islami. I kerela pe ko islami, ko najbaro kralstvo i kruna akana dodžarel upral leskoro šero te ovel. E akava i talo adava amen so trebela em ko akava slavinaja. Amen la dersija taro dživdipe. Na laja nekola za nigde zaostanata bukja so čhivena amen te ačhova palal em palal.